Assalamualaikum, ini kito nok wak ude telo masing bek ni deh. Ha, mari tengok caro-caro yo deh. Mulo-mulo kito panah minyok lu deh. Lepah tu kito ambik ude gelomok tepung jagung lu deh. Ha, lepah tu goreng. Ude ni tu goreng wi garing deh. Kalu tak garing tak sedak deh. Ha, kosek-kosek dio sikik takuk lekak deh. Ha, garing kada ni buleh doh deh. Lepah tu kito tangguk sejak minyok lu deh. Ha, lepah kito goreng ude doh ke, minyok hok lebih ni kito bue tubik lu deh. Lepah tu kito masuk tego. Tego ni paka sudu deh. Kalu piyo wahi buleh lebih sikik tak apo. Ha, kuca-kuca wi tego acu lu deh. Ha, agak tu tego acu doh ke, kito buh saka masuk dale sudu setengoh deh. Becing hujung sudu. Air cicak sudu. Ha, lepah tu buh lado meroh, bawe besa, terung mase deh. Ha, lepah tu kuca wi kakah acu deh. Ha, agak tu acu doh ke, ambik telo masing tu kuca wi acu bek ni deh. Ha, lepah tu kuca acu doh ke, buh masuk deh. Ni kito paka stir lu deh. Lepah tu buh ude kito goreng sak ni masuk. Buh daun bawe sikik masuk deh. Lepah tu kito goreng wi telo ngan ude tu gelomok wi rato molek deh. Ni kito wak sut style kito deh. Caro wak banyok caro ado deh. Ha, ni taro ni buleh doh deh. Ha, lepah tu kito ake tangguk buh pinge deh. Kalu piyo kene menu ni, jange lupo กด like, กด share wi kito sikik deh. Ha, ni ude telo masing style ช่องคนทำอาหาร buleh lah tera.